Үйэлик былдьаатаҕастылар успуорт Петриканнааҕы бастаах маастара, Ахан спортун маастара Семен Семенов Уус Алдан уонна Россия Ахан спортун маастара Баир Коев Дьокуускай. Түһүлгэни республиканскай тутулаах Алексей Гоголев халайыытар, түһүлгэ тутугар Ротриканнааҕы тутулаах Николай Николаев, ойоҕос судья республиканскай тутулаах Российскай Федерация спортун маастара Василий Корякин Мирнэй улуһа. Семен возьмет. Оҥоттуктан тустан Семен Семенов Хахайлын сэттэ төгүллээх чемпиона, Саха Республикатын 2 аллаах абсолютный чемпиона, республика норуотун бэһис патримонияларын чемпиона, Дмитрий Коркин билигин норуотун кытта турнир медалларын толоро кавалера. Бассаачыта Баир Укоев көҥүл тустууга уонна грекэ-римскэй тустууга Арассыыйа спордун маастара, хапсаҕайга көмүс спордун маастара Баир Укоев, республика уникаллаах чемпиона, республика норуоттарын 206 төрдүс спортивной чемпиона, АХР 206, 207, 208 сыллаах үрүҥ көмүс, 209, 10, 11 сыллардаах боруонса призера, Дальний Восток федеральный уорган икки төгүллээх чемпиона, үс төгүллээх призера Баир Укоев. Баир Укоев 13 сылга армияҕа уһулусмалыыр кэмигэр Россия сэбиллээх күүстэрин гинекологическай тустууга үрүҥ көмүс призера, Россия оборонатын министрин кубогын үрүҥ көмүс призера. Сэлээн сэлээнэ Уус Алданы суоттутугар аан дойду ветеран маастардарын икки төгүллээх чемпиона, республика сэттэ төгүллээх чемпиона, хапсаҕай команчаары баһылыктарын төрт төгүллээх чемпиона, республика үтүөлээх тренерэ Анатолий Николаевич Константинов аан бастаан түһүлгэ таһаарбыт бөҕөһө. Аҕайрын 2 3, 2 4, 2 7, 2 8, 2 9, 2 10, 2 11 сылларга эттэ төгүллээх чемпиона, эттэ сыллаах Аҕайын 2 7 сыллаах абсолютнай чемпиона буолбут. Азия континенын икки төгүллээх призера Семен Семенов. Баир Укоев маҥнайгы кылаастан үс нүөмэрдээх оҕус спортивнай оскуолатыгар уонна Динамо общество саалатыгар Россия Академия үөрэҕириитин туйгуна Егор Иннокентьевич Черкашинга уонна Советский Союз Саха спортун маастара Саха Республикатын үөрэх тренерэ Валерий Николаевич Семеновка эрчиллэн аманнык күүстээх уохтаах маастар буолан тахсыбыта. Зачем надо? Там же написано к заходу. О, идет, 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 идет. Ыйааһыҥҥа боруонса мэдээллэри Намҥа Россия спортун маастара Вадим Семенов уонна Нерюнгригэ Дагестан тустууга спорт иитиллээччитэ Гаджи Хамзатов. 5 баллов. Сергей Румянцев Ньурба Гаджи Хамзатов Нерюнгри ыйыастыларыгар 5 баллов, я говорю. Сергей Румянцев, Гаджи Гамзатов, приглашайтесь к судейскому столу. Ковра С. Представители Нюрбинского и Нерюнгринского вузов, приглашайтесь к судейскому столу ковра С. Үс көбүөр судьялар остуолугар Ньурба бөҕөһө Сергей Румянцев, Нерюнгриттэн Гаджи Хамзатов уонна Ньурба улууһун Нерюнгри хамаандаларын представителлэрэ ыҥырыллар. А, там опять. Сергей Румянцев, Гаджи Гамзатов. Приглашаем представителей Нюрбинского, Нерюнгринского улуса к судейскому столу ковра С. Завтра придешь? Должен. Давай ты место займи. Я попозже. Семен Семенов. Хапсыһыы бүтэрэ икки мүнүүтэ хаалла. Ахсаан сэттэ нолга Республика сэттэ төгүллээх чемпиона, Республика икки таллаах абсолютно чемпиона Семен Семенов Уус Алдан туһатыгар. Конечно. Час 10. Все уже. Насел, смотри. Он не даст. А, не даст, конечно. Обоюдно. Обоюдно. Давай один балл. Ньурба представителя Василий Афанасьев үс көмөр судьяларга кэлэ кэлэ Там от Нюрбинска хотят отдавать. 9. 9-2. 9-2. А, 2 балла взял, что ли? Ну, вот сейчас они. По 2 балла. Семен Семенов Хакайрын 2-тыһынча 3, 2-тыһынча 4, 2-тыһынча 7, 2-тыһынча 8, 2-тыһынча 9, 2-тыһынча 10, 2-тыһынча 11 сыллаттаах сэттэ төгүллээх чемпиона. Хакайрын 2-тыһынча 7 аллаах абсолютнай көҥүл тустууга чемпиона. Ахсаан 9-2-ге Эмен Семенов туһатыгар 30 секунда хаалла. Я, Андрюха. Все, все. Сейчас балл. 2. Балл возьмет, все, Два. хватит. 2 так. Ну, bir bal, bir bal kaldı. Bir bal kaldı. Kalkın hemen çek, kalkın. Kalkın. Balkın yok, bir, bir de. А, устал. А, конечно. Победителем весовой категории до 97 килограммов становится Семен Семенов, Усть-Алданский улус. Уус Алдан улууһа Семен Семенов Хакайрын аҕыс төгүллээх.